Къамел деш ю Маршо радио. Биркияни юьртан гергахь Алазани хи тӀехь йилла йолош яра гидроэлектростанци. Дуьхьал бевллачу наханий, полициний юкъа дов доьлла болин белхаш бахьанехь. ГӀожмаш, тӀулгаш дара бахархойн герз. Царна дуьхьал резинкин дӀаьндергаш, бӀаьргах хи доккху газ йиттира полицино. Иттаннаш лазийна шина агӀор. ПӀенгасхойн Ӏедалан проектан хи тӀехь юьллучу жимачу гидроэлектростанцина дуьхьал буйла хьалхе дуьйна хаьара Тбилисехь. Алазани тӀехь белхаш бан боло беза хан тӀехь иккхинера тоххара. 2018-гӀа шарахь Ӏай болор бу аьлла дара, амма хан тӀехтеттинера халкъ реза доцийла хиъча. Стохка гурахь пӀенгазерчу зударийн юкъарло, масала, дӀахаийтира шайн ярташкара бахархой дуьхьал буйла хи а, Ӏалам а хӀаллакдайта. Амма ца сацабелира протестхошка станци еш болийна болх. Лаьмнийн ирхенехь, пурхенехь лаьттачу пачхьалкхехь ца хилча са йолу алсам гидростанцеш. Хадори хи тӀехь станци йиллина 2004-гӀачу шарахь. 30 миллион китайнхойн долларш, аьлча, малхбаленан Синшуанан электрокомпанин ахча дара цунна декъадиллина. Иштта станцеш Гуьржийчохь дуккха а ехка Ӏалашо шена тӀеийцира китайнхойн компанино. Ши бутт хьалха пӀенгасхойн Биркияни юьртахь Хадори кхоъ станци юьллу аьлла долийра Ӏедало. Гуламашка бевлира дуьхьалонаш. Уьш боху шайн Ӏалам зедарх, боху, хи доцуш юьсур ю Дуиси, Биркияни. Ӏедал гӀерта нах кхето. 5 мегаватт бен ток луш йоцу станци хуьлийла дац кхераме. Протестхошка собаре хилар доьху. ПӀенгасхошка вистхилира Гуьржийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Гахария Георгий. 90% бахархой реза хилча бен йийр яц гидростанци. Иштта бу тхан сацам, дӀакхайкхийна цо протестхошка цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа. Барамехь дакъа лецира мехкан Ӏаламан министро Давиташвили Левана, регионаш кхиоран министро Цкиташвили Майяс. Полици, бахархой вовшахтасабеллачу пӀенгазахь ха деш лела ницкъахой. Царах доккха долу дакъа дӀадигина Ахметин кӀоштан центре. Ӏедалан белхалойх леттачарна таӀзар дийр ду аьлла Ӏедало. ПӀенгазах лаьцна яздинчу книган авторна, блогерна Дишни Тумина хетарехь, таӀзар тӀех шога хилахь, Ӏедало бехк боцурш хьабан гӀовттур бу Гуьржийчуьра массо а нохчий. Ӏедална дуьхьал бац пӀенгазхой. Дуьхьал бу Ӏалам шайн талладарна, элира Тумис. Гуьржийн политолог Васадзе Гела тешна ву, Ӏедалан меттигерчу векалша тоъал болх ца бина бахархошца, ца кхетийна нах хьолах. Инвесторш хьалхе барт бан безаш хиллера юьртан администрацица. Кхин ду, нагахь санна Ӏедална цуьнца къамел дан ца лиънехь, ца дешнехь, боху политолого. ХӀинца полици шен ницкъ гайта гӀерта. Ткъа пӀенгазан проблема яц гучуяьлларг. Халкъаца Ӏедало шен хенан къамел дина дацар ду дерриг а аьлла хета Васадзена. Социал машанашкахула хьал тергалдо вуно дукха наха. ПӀенгазхошна, царна орца эцна баха тарлучу Нохчийчуьра бахархошка собаре хилар доьхуш бу дуккха а.